Lại là mình đây. Anai, anai, ană adơi, adơi Hloi. Anai, hôm nay ra mắt. Hôm nay chương trình, hôm nay đã có anh ấy xuất hiện. Mơ̆ng Facebook, mơ̆ng YouTube. Pui tơ̆ng mơ̆ ưm mơ̆ klă. Hả? Mơ̆ ưm mơ̆ klă. Lĕ anăn, kâo thâo hă. Đơ YouTube anăn. Lĕ hă. Hê, arăng thâo krăn kơ anai. Mă hê wa anai, mơ̆ kŏng mơ̆. Kâo anai mă hê wa anai mơ̆ hăn thơ. Tui ñu hiăl, ñu lĕ hiăl prŏk tao, anai mă prŏk tao ta anai. Này này, tên tôi là Goten đấy. Gŏp ană Trung Quốc. Gŏp ai, ngă kơ bơnai gŏp mơ̆ lah. Pơ anai jĕ, adih čơwit Việt Nam adih. Ai, anŭn kơ ñu. Tơmŭ ñu đăt ih lah mŭ ñu. Đăt ak, pŭ, mă pŭ. Đăt ak. Kơ ñu čơmĕn mă kơ ñu tơ ta ƀơ̆ng kơ tơ ƀuh tơ ră mă. Ơ, mơ̆ kiet leh nă, anai nă. Nă arăng čă, anai nă. Ơ. Anai čă tŭ nă. Ui, kơ anai. Nă mơ̆ng thŭn nă, thŭn tih lah. Mơ̆, mơ̆. Ih, thâo nă, thâo. Anai pơtao. Anai arăng ƀu thâo krăn tơlơi ñu anai. Hlĕ, hlĕ, hlĕ mĕ, hlĕ mĕ ñu, kơ lă lă arăng ƀu thâo krăn anai lah. Hlĕ. Hlĕ mĕ, ih nă, mĕ hlĕ. Ơ, ñu lĕ thâo ñu pơkuai. Thâo lah, kơ sui thâo ƀuh lăng lă lă. Lă lĕ kơ. Kơ sui lĕ kơ ƀuh lă. Đah bơnai tŭ mơ̆n, nă đah kơi đah wai lĕ mĕ ah. Kiăng kơi bơnai ñu so đơi yơh, mơ̆n săm. Hrơi anai či ngă ƀơ̆ng huă nao mă tep. Lŏng hlâo bơni kơ Ơi Adai, lĕ bơni kơ abih bang ƀing ta, ƀing ta, Adai mơ̆ng ƀing ta, ƀing ta, ƀing ta, ƀing ta. Mă bruă, tui anŭn yơh jing mơi bơni mơ̆n kơ ƀing ih, Adai ƀing ta, ƀing ih, bruă kơnuă. Lŏn jing rai pơgop hrŏm hơbĭt, tơdah sang anŏ gơmơi amăng pluh hrơi tơjuh anai, jing lơ 30, blan 5, thŭn 2021. Jing ră anai lĕ, jing ngă ƀơ̆ng huă tơlơi ñu mă tĭt. Mơ̆ng thŭn dih yơh, mơ̆ng thŭn 2019 dih, mơi pơmĭn, mơi laĭ kơ sang anai, thŭn 2020, mơi mơ̆n blan 6 blan 7. Laĭ mơi ƀơ̆ng huă ơi Siun, thŭn 2018, thŭn 2018. Thŭn 2020, thŭn pơmĭn, laĭ lĕ, ih lăng yơh, lĕ anŏ, ih kơ, anŏ lăng ayŏng anai lăng adơi, đah mơ̆ ta dŏ kơ anai anŭn kơ ih pơlŏk kơ čô ih mơ̆. Ñu laĭ lĕ, kâo ƀuh anŭn wai ñu mă tĭt, ƀuh tĭt, anŭn ñu wai wai mơ̆ kâo wai wai kâo mơ̆. Anŭn hiam pă lĕ tĭt. Đah ta suaih pral anŭn hiam tĭt čan anŭn. Ñu ta ngă ƀơ̆ng huă ñu. Anŭn truh thŭn dih anŭn mơ̆ tơlơi ruă tơp lăm tơnah dơ̆ng. Jing mơi ƀu khĭn pŏk pơhư tah, mơi lŏng wăt tơkret, tơm mŏk mơi ah. Lŏng truh pơ anai dơ̆ng leh dơ̆ng wai ñu ƀing ñu tơm ruă lu dơ̆ng. Anŭn iâu anŭn dơ̆ng dih dơ̆ng. Ñu pŏk tơm wai ñu tơ anai, dơ̆ng thâo leh čơ ngă ƀơ̆ng huă ñu ƀơi. Ñu leh anŭn, kơ dih ngă anŭn, anŭn lui mơi ngă lŏn, anŭn mơi leh anŭn mơi anŭn ruah hrơi anŭn pŏk lơ 30 blan 5 dih. Yua kơ ruah hrơi anai lĕ, hrơi sa ki rơhol lĕ dai. Ƀing ƀing mơ̆ čar Mi arăng pơdơi, arăng pơmơ̆ mă ruah, rơhol kơ ayŏng adơi. Mơ̆ng čơlon dih, mơ̆ng kru dih, mơ̆ng čing. Čang lĕ ƀing mơ̆ mơ̆ng kơ kơ, ƀing dah mơ̆ng dŏ ñu mơ̆ laĭ lĕ. Ñu laĭ. Wai ñu kah ñu kơ anai. Ñu jing. Ñu hrơi anŭn tui kơ ană soi dai ñam kơ mơ̆ng mơ̆ng dŏ kơ nong kơ. Čang kơ mơak kơ. Dŏ kơ dŏ kơ soi. Kơ nong kơ mơ̆ng kơ. Bơni rai ta mơ̆ng anai ta kơ sang. Yap ih, ta ih. Anai, yap yơh, ƀing ta, Thâo mơ̆n, kơ tơlơi khăp. Samơ̆ tơlơi khăp mơ̆ng čar Mi anai, ƀu ƀuh. Sang Ơi Adai hlăm čar Mi anai, ƀơi 70. Samơ̆ anai kâo hơ̆k mơak, mĕt ñu mơak mơak, kơ tŏng ču ƀing ta, čah pơm ta, ƀing ta, kơ sang hlâo ñu, kơ ri lă kơ ñu. Ơi Adai truh tơlơi mơñum, kơ ƀing plei pô ñu thâo ôh. Plei pô ñu thâo djru, thâo bum, kơ mơnuih, mơnuih ta. Samơ̆ anai kâo hơ̆k mơak, ñu pha sa drah, kơ pơmă ñu kơ Adai, plat, Adai, Adai, Adai. Anai hơ̆k mơak kâo, kăn ñu thâo. Mơi ƀu mơ̆ mơnăm khăt ôh, mơi kâo či brơi kơ ayŏng kâo hăng ai kâo anŭn. Kơtang, kơtang. Lăng rơnê, lăng rơnê kơ ñu, ih kiăng kơ pơit kơ ih lah. Tơ. Lŏ kơ bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ bơni kơ ñu, kơ ƀuh kơ khăp. Prong tui mă kâo mơ̆ mơnăm khăp ôh, čăk bơni wĭt, kơ sa lŏ bơni, sa lŏ kâo mơ̆, Ơi Adai tui wĭt, kơ sa lŏ bơni, kơ čŏk, kơ bơni hiam, kơ sŏk, kơ čan, kơ lŏ ñu, kơ čăp, kơ đaŏ, kơ čăp. Tŭ tơnah lĕ, kơ Mă bơ, mă ngă dua, tao đĕ, tao đĕ. Ni, lu wen. Lăng rơp ni mă. Kâo laĭ ah. Laĭ ah. Laĭ hă? Laĭ, laĭ, laĭ. Ƀing ta lăp yơh. Lăp tơlơi khăp dua ñu. Kiăng kơ rĭm čô mơnuih, ƀing ta tơlơi khăp ñu. Kiăng kơ čăp pơtăm kơ ñu mơ̆n hrơi anai kơ yơh. Kiăng kơ tơlơi ƀu ih sa tơlơi. Ƀing ta tơlơi soh sat tơnap tap tơnap ning. Samơ̆ ih ƀu lui laĭ ñu. Ih wai lăng kơ ñu nao. Ih ƀu tŭ ôh yơh. Anai kâo ƀu thâo pơhiăp kơ ih lu ôh, anai kâo nao pơhiăp kơ ñu lĕ mơ̆n. Čang mơ̆ ih kơ ñu, kơ ñu. Anai kơ ñu thâo mơ̆ kơ đaŏ, kơ ñu thâo mơ̆n. Ih kơ tơlơi čŏng ră, kơ ih lăng nao kơ ñu. Anăm brơi kơ ñu tŭ ƀă ôh, samơ̆ mơnuih kơmơi. Pă mă tơlơi mă ih yơh. Samơ̆ tơdah ƀu hmâo ih tŭ ih, kơmơi ƀu ih sŭt la. Čang mơ̆ ih kơ pơčah pơtăm kơ ñu lĕ čŏng. Mơnuih kơ kâo mơ̆n. Kâo ăt bơni ih Yang. Kơnang kơ ih pô tŭ pĭt kơ ñu. Hlâo kơ ñu čơlah đơm anai, kơ sang, kơ phara ni nôm, kơ wai lăng kơ ñu, tơm hrơi anai kơ hrơi tơm kơ tơm. Kơ čô pin mơ̆ng ñu laĭ đa pơklaih, kơ Yang Yêsu Krist. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Anai ngă ƀơ̆ng huă anai, anai djăp mơnăng yơh. Lŏn anai hă? Arăng ngă ƀơ̆ng huă kơ ih, ih yơh săk hlâo. Săk ih. Ih, čuit deh. Mơ̆n lĕ kăn hai deh. Ka ơ. Kơnăp đih thơ. Ong ya mơ̆ lĕ ñu ong ya. Ƀu djơ̆ lah tra hơ̆n ah. Pơdah ih tiă tui ñu. Ƀơi ah, ih, anai ih tŏ mă tra ñu tiă tui ih kơ djơ̆ ah. Anai ñu nao lăn thê, ih nao lăn thê, ƀu djơ̆ ta anai. Anai truh mông arăng ƀơ̆ng huă yơh anai. Anai. Anai, anai, yôm anai. Pơ lĕ ñăm ƀu mơ̆, sa ană hla rơ̆k sĭt anai. Hla rơ̆k anai yôm, anai yôm. Kơ dua anai ta ƀuh anai. Anai ong ya mă ană čơđai dơ̆ng anai. Ih, anai kâo thâo. Koi hă, ƀơ̆ng hă, kơm kơm koi. Anŭn kah kơ anai met lui hă. Anai truh mông ƀing năng wia ƀơ̆ng mơnơ̆ng anai. Ngă ƀơ̆ng čăm anai, mơ̆n. Ơ, ƀơ̆ng, ƀơ̆ng hlâo. Ơ, anai lah, phải. Anai amĭ kâo pô anai. Hlơi tuang mơ̆ ih mơ̆ mơnơ̆ng arăng pha yơh. Anai dŏ ing than anai mă ñăm ƀơ̆ng ih ră. Anai, ƀu djơ̆ hă? Ơ, lah, anai. Ƀuh, anai, anai, đư̆ anai, hăng čăp ƀơ̆ng. Mal đơi. Anai. Anai ƀing mơ̆ anai, pơ anai pơ Việt Nam sĕ anai. Dua ñu anai čuăt dua ñu mơ̆. Blơi wĕ tơpar wĭt dua ñu lah. Anai, čơmian mơ̆? Hă, čơmian mơ̆ đah? Kơ̆t ñăm ƀơ̆ng. Tai, kơsă, prôč, sai. Kơ̆t arăng pơanăn. Tai, kơsă, prôč, sai, kơ̆t ñăm. Wĕč wĕ. Wĕč. Ƀu thâo krăn ñăm mơ̆ đah. Tleh pơwih mơ̆ hă? Tleh pơwih mơ̆ hă? Ơ. Ơ. Ƀơ̆ng ơ.